Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, hnub no tuaj txog ntawm nroog Noos Hais no, tuaj ncig taj laj Noos Hais na. Taj laj Noos Hais no yog taj laj loj kawg kiag thiab neeg coob kawg nkaus. Ntawm no yog peb cov Hmoob xwb, peb cov niam txiv pej xeem Hmoob nyob rau lub zos Noos Hais no kuj coob kawg kiag thiab. Sawv daws kuj ua lag luam muag zaub muag ntses, muag khoom noj khoom haus txhij txhua, muag fawm muag zaub txhua yam na. Peb Hmoob kuj muaj keeb kwm loj kawg kiag thiab. Peb Hmoob kuj vam meej los lawm ntau. Thaum ub nyob toj siab mas sawv daws kuj ua liaj teb rau toj roob hauv pes xwb, tab sis lub sij hawm no peb cov Hmoob kuj los nyob rau hauv nroog coob kawg. Lub nroog Noos Hais no neeg coob kawg kiag na, tuaj mus nyob ua lag luam thiab nyob ywj siab ywj ntsws. Tej no zaub khoom noj khoom haus kab tsib npaum qhaub txhua tsav txhua yam, kua txob, tej nyuag fawm tej nyuag khaub poob tiaj muaj tas na. Peb Hmoob kuj ua lag luam nyob rau nroog los nyob nroog coob kiag lawm, yog li ntawd sawv daws kuj coob thiab nyob tau lom zem xauv npo. Muaj Hmoob muaj Cos muaj Nplog, kuj thawj sib cia ntxaws. Sawv daws kuj muag zaub muag khoom noj khoom haus ntau tsav ntau yam, muaj nas muaj noog muaj txhij txhua na, khoom dab tsi muaj tag nrho. Sab nram no lawv muaj nqaij ci los muaj tej nyuag nqaij ci nqaij ntses, txhua tsav txhua yam na, nqaij siav. Cov no yog lab nqaij siav. Hab loj kawg nkaus na. Lub no yog Nplog muag qhob noom. Qhob noom no kuj yog ib hom qhob noom qab kiag thiab. Sab pem no muaj txhuv muaj txhua yam, muaj ces noj xwb. Koj khais tus twg? Khais tus twg? Kev laj, chụp nói kênh, chụp nói kênh. Cov no yog cov zaub siav, muab hau siav ces mam li coj los do cia peeb ua cia npliav kua txob noj qab. Cov no qhob poob lawm. Tsis noj. Neeg mas coob tiag tiag sawv ntxov. Hab no hab nab vam na. Nab vam qab tag tag. Ntxim qab kiag cov no. No yog noj tsis noj qhob poob, los noj nab vam na, qhob poob na. No los noj nab vam na, qhob poob tas ces mus xwb. Lawv hu tuaj thiab ces thaij xaus na. No yog taj laj Noos Hais na, neeg coob kawg nkaus na. Yog lub nroog loj taj laj loj kawg nkaus na, niam txiv pej xeem kuj coob kawg kiag. Thaij los no muaj sij hawm peb mam sib ntsib dua cov phooj ywg.